laing tuyog medyo taason nga gwapa. Abi kong ikaw pero di man suwangon. Busa akong giklaro kinsay kuyog ni ador. Nituyok ko sa likod, nitago ko sa kapayas. Ako ning klaruhon kay dili ko gusto bias. Grabe imong bana naka-jacket naka-inshirt. Kuyog ang babae na malit sila og t-shirt. Pero ikaw halos dili palitan. Inutang nga bulat pagod ang ipasudan. Ako aning isulti kay makakonsensya. Akong gipitsura na ako'y ebidensya. Ang edad sa babae murag 20 anyos. Nakita na ko sila na malit og Arios. Ang naong sa babae hawig ni Liza. Kinsa nga Liza? Liza Soberano? Dili oy, Liza Dilima. Loyal daw sa imo, mauwi iyang